xa sisithi kujayi kuFebruary bayitsale yona. Question ilena Nobhala, aba bantu ba registered ngokwazi kwakho? Enkosikazi Vich wasibulisa kuba bukeli baka BCM TV. Siqala khona siqale salungisa ingxaki zabantwana bezikolo CEFF siqala nje ukuvula, and then singoku oliphulo singena kulo ngoku elaba cash loan I think icampaign yethu yesibini kwezininzi ezizayo. I-understanding yethu is that kuyachiwo ewe baba i-documents banazo, but ke siyayazi indlela yesystem elapha eSouth Africa that kulula ukufumana impepha zayo nantoni na for ba ukwazi ukuthi uyacomply. But if you were to dig deeper and try uphande into yobana ingabe kanti nyani aba bantu ba-legitimate na, you'll find that ayingobantu bamanyani abo bengafanelanga ba-operator in such a business, because if ever bebesebenza according to kulantu ka-National Credit Regulator bebezaba nazo i-monitoring processes ne-systems zokuthi bakwazi into yobana xana abantu bekhatheka okanye mhlawumbi xana befuna bekhuphe imali akwazi uyitreyisa into yobana ingabe yenzeke right ngaloo nto leyo. But ohlobo kwenzeka ngalo ngoku you find that deliberately kuvulwe i-loophole ikroba lento yobana kwenzeke yonke i-corruption enothi yenzeke na, because there's no way that umuntu ebekuboleka imali angangayazi uba bekuboleke imali na, because apho we are finding that kune-cases zabantu abathi bebe-aplayile umuntu ebe-aplayele i-loan and then kwathiwa no saphina sikuphendule sisaverify into zakho, umuntu next month engakhange afumane positive feedback, next month kuthiwa utsalelwe imali abe ngazange wayifumana imali esandleni. So we do not believe that these people are legitimate, kodwa ke baba-operator, but EFF is going to be emva kwabo bonke ayipheleli nje kulo. Zininzi ke cash loan nasematawuni zikhona. So EFF uzama ukuthi uyabathembisa abantu ba ni EFF nozama uzilandelela nizijonge kakuhle abantu abanezikhalazo mabaze apha kuni. Yes, i-office zethu zivuliwe. Asiviji i-office zethu zivuliwe. We will be operating thina apha eMdantsane. Khona ezinye teams ze-EFF that will be operating in East London, King Williamstown, Tangeni Village, njalo njalo. So abantu can come to ilandukazi ze-EFF noba uphi na, whether I was at Tangeni Village, whether you are in East London, you can come and report to us and we'll refer you to i-fighters ezikhoyo kuloyo ndawo ukhala kuyo. But it's definitely not i-case yokugqibela le esidilishana nayo, because aba bantu are taking advantage of abantu bakuthi ababaziyo into yobana bane-problem. Bekusandoba kwi-problem ye-stationary ngoJanuwari abantwana besikolo, so they are taking advantage of all unantsika intlupheko yabantu abamnyama and bayibonile indlela abanothi bayilanduke ngayo and basebenzisa abanye abantu abamnyama to actually break through le system yabo. So i-EFF ngoku izayikolapsa yonke le nto bayizamayo. Uthetha leyo into usetyenziswa kwabantu abamnyama wena Nobhala kwivideo besiyenzile ya last year and yavela kakhulu phaya yoba abona abantu and abanye abantu bade bathi ingathi lama-China kazinto abona abantu ba-corrupt ngaba bethu balapha, ngabo bakwaziyo umanipulate le nto leyo, ngabo abatsala imali bathi xa bengathi bayabonwa baphinde bayikhuphe kwabona without any paper trail. Zimali ezitheni ezingena paper trail sokunikwe nje imali ukuthi hayi sisenze imistake nansi imali. So obawulandika ngaba nani apha kule investigation yenzileyo nifumene oba ingathi ngxaki pha kwaba bantu bethu? Yes, ufuna ukukhumbula ukuthi asiviji i-system ayisebenzi, akusebenzi operate into eyi-one. Yeah, it's an ongoing thing njenge-logistics. So isuka kum iye kuwe njalo njalo. So lama-China avule ezi business also nawo mawangazama unantsika ukwenza i-scapegoat abasebenzi babo, because if bona ama-China bebenyanisekile kwinto ethi abayazi le nto yenzekayo bebezaba nayo i-system yomphika up umuntu omsebenzelayo owenza le fraud ngaphandle kwemvume yabo. So ithi loo nto leyo kwa into yobana babe nesibindi sokuyenza loo nto leyo, ama-China la are aware of exactly what is happening. So mawanga-scapegoat. If ever ufumaniseka into yobana kunabasebenzi involved, then definitely no boss involved. If ebengekho involved bekufanele unayo i-system yoyiphika up noyinqanda into yobana ingenzeki ilanto into engekho right. Khuluwathu abantu abadala abantu abafuneka beboleke imali ungabacebisa uthini as umbutho we-EFF?
No, abantu abafuna uncedo ngezemali zikhona indawo legitimate abazaziyo nabo abantu. We're not here to speak for abantu in the business of ukuzalisa ngemali, which is the banks and everyone, but abantu mabazame into yobana baye ebantwini that at least legitimate ozawukwazi into yobana xana unesikhalazo hoyeke khona, and then you'll be subjected to processes zaloo ndawo uzawuthi uye kuyo for ukuqiniseka into yoba uzawukwazi uyibhatale loan. Because any problem ekhoyo of these as lenders, reckless lenders is that they do not check i-background yababantu ababoleka imali, and then also xa kune-issues ziphinde sifumanise sizibone sesikwezi meko sikuzo. So that's why we discourage that abantu baye kwezi ndawo zi-bogus. But if umuntu ofuna i-assistance yemali, I think abantu bonke bane-capacity of actually bazama ukufumana yona ndawo irayithi yokuthi bancede. Ndiye ndayihleka xa besithi aba sasikhule apha emakhaya besithi bona ingathi kwabhetere kwathina kunala maChina abamama balapha babazalisa ngemali zala bathi hey nanso ke niye baleka naye emaChineni thina so at least naniyazi apho sihlala khona and sasikwazi uba sinibolekise, although ilandika wawukwazi uyitreka uba ndi-owa malini ndindawuni ngongobhatala, and wakwazi umconfronta lo walapha ekuhlaleni than lona, although bengena-license bona. So you would say ibimele uba kulayisenswa aba bantu babeqhelile uyenza kwalapha elokishini baregulethwe bona than uba kuthathwa abanye abantu abasuka kwezinye indawo bazolendisa ngemali apha. Zintoni onothi abantu mabazijonge xa phambi koba umuntu ayolendisa ngayo if unokwazi ucebisa ngaleyo into? Okay. No, I think if we were to check ubana indawo mhlambi